ыалдьыттар! Бүгүн биһиги муһуннубут оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ 70 сылыгар аналлаах кутаа уотка муһуннубут. Биһиэхэ бүгүн дьоро күн. Тоҕо диэтэргит эһиги эдьиийдэргит, убайдаргыт, эбэлэргит, маамаларгыт, эһэлэргит бары пионер кэккэтигэр үөскээн кинилэр кэрэ үгэстэрэ, элбэх кинилэр үгэстэрэ биһиэхэ хаалан биһиги кинилэр Үгэстэрин олохпутугар салҕаан, кэскил тэрилтэбитин үлэлэтэн салҕаан эһиэхэ биһиги дьоро күнүнэн бүгүн ааҕаммыт бу кэлэн мустан турабыт уонна бүгүҥҥү 19 дьыаланы бэлиэтии Пионерскай тэрилтэ күнүн 19 дьыалатааҕы күнүн бэлиэтии кэлэн турабыт. Эһиэхэ бүгүн кэллилэр ыалдьыттыы араас көлүөнэ пионердара, ол иһигэр Матрена Николаевна Попова. Билигин эһиги бу анал күммүтүгэр үгэс курдук биэрэр рапоргытын биэрэргитигэр бэлэмнэниҥ. Бэһис кылаас оҕолоро рапор туттара биэрэргэ диэри көҥүллүүбүт. Пионер, пионер сэттэ сылыгар аналлаах кулаа уот сборга бэлэммит Бэһис А кылаас председателэ Сепсев Ашмара. Рапорт туттум. Бэһис Б кылаас оҕолоро бөлөх ол оҕолорун бөлөхтөрө рапорт биэрэргитигэр көҥүллүүбүт. Рапорт биэрэргитигэр көҥүллүүбүт. Кэскил оҕо тэрилтэтин председателэ алтыс А кылаас пионерия сэттэ сылын туолуутунан Аналлаах сборга бэлэм рапоры биэрдэ Рапоры туттум. Алтыс Б кылааһын оҕолоро рапорт биэрэргитигэр. Анал кутаа уокка алтыс Б кылаас үөрэнээччилэрэ бэлэммит. Сыл түмүктүүр үлэтин Рапоры туттум. Сэттис саала. Оҕо тэрилтэтин сылыгар аналлаах бырааһынньыкка сэттис А кылаас бэлэм рапорды биэрдэ Рапоры туттум. Оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ 70 сылыгар туолар кутаа уокка бэлэм рапоры туттардым. Ахсыс А. Оҕо тэрилтэтэ 70 сыл туолуутугар аналлаах кутаа уот диэн түмсүүгэ ахсыс А кылаас бэлэм рапоры биэрдэ Наташа Хлопкова. Рапоры туттум. Оҕо тэрилтэтин туолуутугар аналлаах спорка ахсыс Б кылаас рапоры биэрдэ Тэриллибитэ 70 сылыгар аналлаах кутаа уот аһыллыбытынан ааҕабыт. Матрена Николаевна Попова. Оҕолор, мин эһиэхэ сэрии кэнниттэн 1948 сыллаахха киирбит пионердар ааттарыттан кэлэн турабын. Сүрдээх ыарахан сыллар этилэрэ. Биһиги пионерга киирэргэ первый кылаастан бэлэмнэнэн барбыппыт. Маҥнайгы кылааска биһигини эһиги баҕар сорохтор өйдүүкүт буолуо Алексей Иванович Слепцов диэн бу Айталина Алексеевна аҕата үөрэппитэ. Ону биһи Аан бастаан оскуолаҕа кэллэхпит күн эппитэ: «Эһиги эһиил пионерга киириэххит, онно билиҥҥиттэн бэлэмнэниэхтээххит» диэн. Дьэ, ол холобура биһи пионерга киирэрбитигэр бэлэмнэниибит. Пионерга киирэн баран үлэбит-хамнаспыт. Дьэ туохха түмүллэр этэй? Ол традицияларын, ол ону иһи салгыы илдьэ барыахтааххыт. Биһигиттэн туппут көлүөнэлэр ону илдьэ барбыттара. Бу манна кэлэн турар эһи учууталларгыт эмиэ пионердар этилэрэ. Ол биһиэхэ саҕаламмытын кинилэр салҕааннар илдьэ кэлбиттэрэ. Дьэ ол туох традициялары этилэрэй? Пионерга киирэр, киирэр оҕолор уонна пионерга киирэн баран биһиги тугунан дьарыктанар этибитий? Аан бастаан биһигини учууталбыт бэйэбитин көрүнэрбитигэр эппитэ. Оччотооҕу оҕолор мыыла диэн олох суох. Күлү оргутан ол онон баттахпытын суунабыт, таҥаһы курдук суйар игин этибит. Инньэ гынан оҕолор кистээбэккэ эттэххэ, ол бу куһаҕан быт игин диэн дэлэй буолар этэ. Ону дьэ биһигини бэйэбитин көрүнэргэ, ол бу куһаҕан үөн курдьаҕа үөскээбэтин, таҥаспытын-саппытын, эппитин-хааммытын чэбдиктик, гигиенабытын үчүгэйдик көрүнэрбитигэр эппиттэрэ. Ону таһынан Пионерга киирэр киһи олох куһаҕаннык үөрэниэ уһуохтаах. Үчүгэйдик эрэ үөрэниэхтээх. Инньэ гынан үөрэхпитигэр олус кыһаллар этим. Аны улахан дьоҥҥо ытыктаан ыластаан сыһыаннаһыахтааххын, үчүгэйлэргэ үөрэтиэхтээххин диэн, инньэ гынан табаарыстаргын көрүнүөхтээххин диэн, үчүгэйдик үөрэнэр оҕолор, мөлтөх оҕустук үөрэнэр оҕолорго көмөлөһөр этим. Холобура, оттон ол кэнниттэн аны Дьоҥҥутугар уонна холкуоскутугар көмөлөһүөхтээххит, төрөөбүт дойдугутугар көмөлөһүөхтээххит диэн боппуруоһу туруораллар этэ. Оччоҕуна биһи дьэ кыралар буоламмыт ыйыттыбыт, муннубут алдьархайын холкуоска хайдах көмөлөһөбүтүй? Маныгы кылааска үөрэнэр буоллахпыт дии. Холкуоска хайдах көмөлөһөбүтүй диэтибит. Оны эһи дьоҥҥут үлэтигэр хамнаһыгар көмөлөһүҥ, онон эһи холкуоска көмөлөһөҕүт диэтилэр. Инньэ гынан үгүспүт доярка оҕото буолан хотоҥҥо дьоммутун кытта тэбис тэҥ үлэлэһэр этибит. Онтон аны Учууталларга көмөлөһөммүт ол дьэ мөлтөх оҕолорбутун үөрэтэһэбит. Бэйэбит эмиэ атын предмеккэ мөлтөх предмеппитигэр атын күүстээхтик, үчүгэйдик үөрэнэр оҕолор көмөлөһөллөр этэ. Онтон аны айылҕаны харыстааһыҥҥа туруорбута. Билигин мин сөҕө аһыныыбын ээ. Оччотооҕуга бу экология игин диэн боппуруос олох турбатах кэмигэр алдьархайын даҕаны кырдьаҕас учууталлар толкуйдаан иитэллэр, үөрэтэллэр эбит. Онно аан бастаан биһиэхэ эттилэр, чыычаах уйатын алдьатымаҥ диэн. Чыычаах сымыытын алдьатымаҥ диэн. Чыычаахтар ойууру ыраастыыллар, ойууру чэбдигирдэллэр, куһаҕан үөнтэн-көйүүртэн көмүскүүллэр диэн. Инньэ гынан биһи чыычаах уйатын алдьаттарымаары, сорох уолаттар мени уолаттар алдьаталларын, ону дьэ бопсон, үлэ бөҕөнү ыытар этибит. Аны сиэмэх кыыллары, дьабаралары, моҕотойдору бултаталлар. Саас аайы олох күргүөмүнэн пионерскай этэрээттэринэн тахсаммыт, саас аайы оччотооҕу хапкаан игин диэн олох суох. Уу бөҕөнү кутабыт. Бу эһи учууталларгыт эмиэ ол оннугу куппут аҕай оҕолор тураллар. Дьабара уйатыгар уу бөҕө кутан дьабара бөҕөнү өлөрөбүт. Кутуругар ким да кэппиэкини да биэрбэт оччотооҕуга. Ол аата дойдугар бурдугу харыстааҥҥын кинилэргэ сиэппэккэҕин дьэ бурдугу харыстыгын. Аны кымырдаҕас уйатын тоҕо эрэ харыстаталлар этэ. Кымырдаҕас уйатын олох тэпсимэҥ, алдьатымаҥ кымырдаҕастар ойуур биэксэрдэрэ диэн, оччотооҕу биэксэр диэн ааттыыллар. Ойуур биэксэрдэрэ кымырдаҕас уйатын олох тэпсибэт, алдьаппат буолуҥ диэн буолар. Ону харыстыыр этибит. Онтон туран аны отоннуурбутугар дьикти баҕайы эбит. Отоннуурбутун кытта үөрэтэллэр этэ. Отоҥҥо буоллаҕына мээнэ сүүрэ-көтө сылдьан отонноомоҥ диэн, иннигинэн оҕолору сайын туруораллар. Манна Охлопков Тимофей Петрович диэни билээр буолбат да. Уол биһи атамай оҕолоругар улах хамандыыр этэ. Сайын отоннуу, күһүн отоннуу барарбытыгар учаастагынан быһан биэрэр. Бүгүн маны отоннугут, сарсын маны отоннугут. Олох тэбистэрбэттэр, эһиил отон үүнүө суоҕа диэн. Ону билигин алдьаххай соҕаһыныыбын, оччотооҕу буойунханы алдьаххай да харыстаталлар эбит диэн. Ууга өтүлүү киэрдэххитинэ ону-маны быраҕымаҥ диэн. Аны кырдьаҕастарга баран көмөлөһөбүт. Кырдьаҕастарга баран мастарын киллэрэн биэрэбит, мастарын сааһылаан биэрэбит, дьиэлэрин сороҕор сууйан биэрэбит. Дьиэ ити сүрдээх үчүгэй традициялар этэ. Дьиэ таһын ыраастыыбыт, оскуолабыт таһыгар мас үүннэрэбит, оскуолабыт пришкольнай учаастагар үлэлиибит. Киинник сүрдээх үчүгэй традициялар бааллар этэ. Дьэ, иккис кылаас буолла, пионерга киирэрбит кэллэ. Тугу үлэлээбиппитин, хамнаабыппытын барытын отчуоттаттылар. Миигин кытта холобура бииргэ киирбиттэрэ. Манна Людмила Александровна баар буолбат да? Людмила Александровна. Людмила Александровна папата. Эптэ. Миигин кытта пионерга киирбитэ. Татьяна Игнатьевна Амосова диэн итиннэ кэлэн иһэн олорор дьиэтин таһынан аастыбыт. Кини миигин кытта пионерга бииргэ киирбитэ. Аны буоллаҕына ол Охлопков Түмэпий Бөтүрүөбүстээх көлүөнэлэрэ Варвара Семеновна билээт булбат Наумова. Ол кини кэргэнин балта. Ити бары биһи бииргэ пионерга киирбит дьоммут. Били дьэ мэктиэ тылбытын нойуус үөрэтэбит. Пионербит историятын нойуус үөрэтэбит. Ону билбэт буоллаххына эн пионер буолбаккын. Аны пионерскай формабыт суох. Хаалтыс олох көстүбэт. Дьээрэй бөҕөнү көрдүбүт. Ыйыталаһыы бөҕө, ээ, эйиэхэ хаалтыс булдулар да, эйиэхэ хаалтыс оҥордулар дуо диэн. Ону дьэ миэхэ пионерга киириэхпэр дылы олох үчүгэй таҥаһым суох этэ. Ону хата саҥаһым ити Өндөрөй Николаевич Попов диэн оҕонньор кэргэнэ састалаҥкы диэн килиэччитэй таҥаһынан маннык халадаай уонна кылгас сиэхтээх ырбаахы тигэн биэрдэ. Уонна бороҥ буолан баран маҥан дьураалаах таҥаһынан истиэрэ тигэн биэрдэ. Аны туран хантан эрэ сыттык хаатынтан да тугуттан дуу хаалтыс оҥорон биэрдэ. Дьэ мин улах саха тэҥэ уох ынырык мааны киһи пионерга киирэ кэлбиппин өйдүүбүн. Ынырыктык долгуйан мэктиэ тылбын этэрбэр ытыы сыһан улах сүһүөҕүм маннык аны куолаһым титирэстэс нуучалыы этэбит. Я юный пионер Советского Союза торжественно обещаю дии олох ынырыктык долгуйаҥын этэҕин. Бука бары курдук долгуйан алдьархай долгуйан киирэҕин. Ол киирэн баран мин пионер аатын түһэн биэримээригин дьэ кыһалын да кыһалын. Ынырыктык кыһаллаҕын. Иккис кылааска биһигини Афанасий Алексеевич Кондратьев диэн үөрэппитэ. Урут манна Татьяна Афанасьевна Кондратьева диэн кулуупка үлэлии илдьибитэ. Баҕар сорох оҕолор обургу оҕолор өйдүүллэрэ улаахсыстар. Бу аҕыйах хонуктаата кэнсиэргэ кэлэн ансаамбылга кыттан ыллыы илдьибитэ. Ол кини аҕата үөрэппитэ. Үһүс кылааска буоллаҕына бу Ольга Георгиевна паапата Георгий Игнатьевич үөрэппитэ. Онон биһи кинилэри үчүгэй баҕайытык саныыбыт. Алдьархай донно манна үөрэппиттэр эбит диэн. Онон оҕолор эһи билигин бу ыһыллан хаалан баран түмсэн эрэргит сүрдээх үчүгэй. Эһигиттэн дьэ саха сирин индики кэскилэ. Бу тулураан турар айылҕабытын харыстааччылар эһи булуохтааххыт. Кырдьаҕастарбытын ытыктаан, убаастаан көмөлөһө сылдьааччылар эһи булуохтааххыт. Аҕаҕыт, ийэҕит, эһэҕит, эбэҕит туйаҕын хатарааччылар эһи булуохтааххыт. Кинилэр ааттарын түһэн биэриэ уохтааххыт. Ханна да бардаххытына, омуоссат сиэннэрэ буоларгытын умнуо уохтааххыт. Ханна да бардаххытына, Саха сирин, саха дьонун аатын түһэн биэриэ уохтааххыт. Ол туһугар алдьархай кыһыллан билигин бэйэҕитин, бэйэ бодоҕутун тардар. Ол бу табахха оннукка манныкка олох сыстыбакка, сүрдээх ыраас, үчүгэй дьон үүнэн тахсыахтааххыт. Дьэ ол биһи, холобура биһи көлүөнэ пионердэр ол оннук буолан алдьархай да кыһаллар этибит. Оруобуна чоннук буолбатахпыт буолуо бары мин да киһи быһыытынан итэҕэстээх быһаҕастаах буолуом ол гынан баран алдьархай да үчүгэй буоларга кыһаллар этим. Олег Кошевой курдук буолаары, Уля Громова курдук буолаары, Лиза Чайкина курдук, Павка Корчагин курдук буолаары туох да кыһаллыы-мүһэллии бөҕө буолар этим. Дьон ону туох үчүгэйдээхтэрин ааҕа-ааҕабыт чиэһинэй буолаары, кырдьыксыт буолаары, үтүө үрэхтээх аһыныгас буолаарыбыт диэн дойдуга туһалаах дьон буолаары кыһаллар этибит. Эһиги эмиэ оннук буоларгыт диэн баҕарабын. Чэ, наһаа элбэҕи эттэххэ эһиги сылайыаххыт. Онон эһиги дьэти биһиги ол урук саҕалаабыппытын олох сыыска буолбут түһэрбэккэҕит, дойдугутугар, дьоҥҥутугар туһалаах дьон буоларгытыгар баҕарабын. Матрена Николаевна махтаныахайын. Билигин күндү оҕолор эһиэхэ урукку көлүөнэ пионердара хайдах бу сбордарыгар ханнык ритуаллары туттаннар хайдах бэлэмнэнэн киирэллэрин эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ сэттис Б кылаас үөрэнээччилэрэ уонна алтыс Б кылаас Кэскил тэрилтэтин бөлөхтөрө. Налево, раз, два. На месте шага марш. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Вперед! Шагом марш! Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Речевку начинать. Кто шагает в наш отряд? Боевой отряд ребят. Знаменосец гордо знамя красной. Песни пронеси. Это знамя, знамя славы. И молодцы на подвиг шли. Будь готов. Всегда готов. Будь здоров. Всегда здоров. Наши лучшие друзья. Солнце, воздух и вода. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, два. Три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Пионерский наш отряд. Как живет отряд? Очень дружно и интересно. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, стой, шага, марш. Направо, лево, раз, два. Песню запевай. Мин сахам сиригэр, күөх хочо күнүгэр, ымыылар ыллыылар, хатыҥнар хамсыыллар, ымыылар ыллыылар, хатыҥнар хамсыыллар. Мин сахам сиригэр, күөх хочо күнүгэр, саһархай бурдуктар, саһархай курдуктар, саһархай бурдуктар, саһархай курдуктар. Хотугу кыырайбыт, хорсун дьон дойдута, үүнүнэн баҕарбыт, дьоллойо дойдута, үүнүнэн баҕарбыт, дьоллойо дойдута, сахалар нууччалар, эбэтэр нууччалар. Түһүмэҕи баран бараммыт, түөрт хамаанданы олохтоон бараммыт кэлэммит костюрбутун уматабыт. Билигин ахсыс А класстар бэһис А кылааһы кытта холбоһоллор, ахсыс былар бэһис былары кытта холбоһоллор, сэттис аалар алтыс аалары кытта холбоһоллор, сэттис былар алтыс былары кытта холбоһоллор. Оннук гынаммыт түөрт этэрээти таһаарабыт уонна үс түһүмэх эстафетаны толорон кэлэммит, бары кэлэммит манна костер оттуохтаахпыт. Ким ханнык этэрээт кэлэн костеру оттубут, ол биһирэниэҕэ. Түргэнник билигин. Сардана тоһуйан мин диэки көрдө көрүлэ бардар тарбатарыйан кэрэгин үргүтэ дугеле Эри сардана үйе саз кептери билбекке сардана күөх хочо Угуяр аналы тергин сылайын хас биирдии сүрэҕэр тыынар бу сиргэ Сайахтыр салгыннаах, сандаарчы көрөр күннээх саас барахсан тиийэн кэлбитигэр кэскил тэрилтэ саҥа тэриллэн Өссө уота-күүһэ күөдьүйэн, бу 70 сыллаах үбүлүөйү көрсөн, үөрүүт-көтүүт өссө үрдээтин. Бу онон-манна хаалыппыт иччитэ хатан тимириэ, аа-сиэ, үөр-көт оҕолорбут дьоннорун туһугар. Билигин оҕолор, лиискэ бука бары Раз, два, три. Светит кострами синие ночи, Мы пионеры, дети рабочих. Близится эра светлых годов, Лишь пионеров всегда будь готов, Лишь пионеров всегда будь готов. Радостным шагом песни веселой Мы выступаем за комсомолом. Близится эра светлых годов, Лишь пионеров всегда будь готов. Пионеров всегда будь готов. Билигин барыбыт барыгытын төгүрүччү кутаа уот тула оһуохайга ыҥырабыт. Баһаалыста. Раз, два, три! Сэттис б, алтыс б, сэттэ таабырына бартын Ахсыс А, алтыс А, бу. Балар болан 75 очколаахтар. Ахсыс Б, бэһис Б биир очколаахтар. Манна буоллаҕына оҕолор болҕомтоҕут суох, сорудаххытын ылан бараҥҥыт толорбохо аадыры сүүрэ туран ручка тэҥҥит суох. Манна Ершов Илюшалаах холобура бэрээдэктээхтэрин, болҕомтолоохторун көрдөрдүлэр, үчүгэйдик истэн барбыттар, сразу хааланнар толкуйдуу сатаатылар. Кыайыылаахтары эҕэрдэлиибит! Ахсыс булар, алтыс булар маладьыастар, то есть сэттис булар, алтыс булар маладьыастар, барытын таайаннар бастаатаҕын. Быһый, быһый оҕолор кэлэллэр. Биир уол, биир кыыс хамаандаттан. Хамаандаттан. Быһый, быһый оҕо. Быһый, быһый оҕо. Арыгылаабыт арыгылаабыт анды сымыыта биир, арыгылаабыт арыгылаабыт анды сымыыта икки, арыгылаабыт арыгылаабыт анды сымыыта үс диэхтээх. Сөп? Биир тылынан. Биир тылынан. Биир тылынан.